Ancora basa, Piero, ancora basa, Piero, porco Dio. No te vedi che va le donne lì? Toni, Toni, Toni. E buta drio i palini. Un po' de più, un po' calare un po' de più. No, va fora, va fora, bisogna dare. Mica che le vede, che vede, che quando. Capito? Niente per niente. Toni. Alora, se n'è andato fora, andò dai miei, 3 minuti fai due, due, due. Fai una bela vita. No, dritto, va via, e via benissimo. Eco là. Ciao Fabio. Ciao Fabio. Bona Fabio, bona. E se è meso dentro, come fa? Vai ancora via. E che mete in vita? Cusì apunto. Oh, mi ancora, io. Debbie, guarda via dentro là, allora, a 50 che contro uno, e tutti su di lui. Da dritto, che gli butta uno su di lui. Capito? Prima, guarda, è proprio poi. Fabio! A parte l'ultimo quarto, varda che anca, Io? 6 a 2. Ok, i ultimi quatro scarti, xe partita, tranquilamente. Tripla, tripla, non basta. Sì, el tecnico gioca ben el primo. El palin, el tecnico. Dai, dai, dai. che giocava mal. Vabbè, chi è che andrà? Dai, dai, ragazzi, su. È finito. Come si va? Vogliamo lampeggiare sul centro del monitor. Lampeggia una roba gialla. Lampeggia una roba gialla. Lampeggia una roba gialla. Dai, dai, così, dai. Io parlo anche di pazienza, non la Sì, com'è? Forse un po' meglio. Forse, forse, forse. Scopa di 5, 6. No. 6, 5. Scopa di 2. Un fenomeno. E fa ben, e fa ben, Lì c'è due sensi. Sta una bella carambola. Manca, manca un altro quarto, dai, fa partire adeso. Ha vinto. Oh. Come, prima l'ha vinto. Sì, sì. Livello superato.